sayyidina Muhammad Rasulullah. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، إلى أرواح أصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. ثم الفاتحة إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا، وخصوصا إلى روح شيخنا ومربي روحنا أبي محمد أمين بدلي، ثم إلى أرواح أهل سلسلتنا وإلى أرواح أهلنا يا الله، بنية القبول وبنية الوصول وبنية الشفاء ولقضاء الحاجات بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. Kemudian sifat yang ke-15 daripada 20 sifat itu adalah كونه تعالى مريدا. Artinya Allah Ta'ala yang berkehendak. Lawannya كونه مكرها. Artinya ia yang terpaksa. Wajib Allah Ta'ala berkehendak, mustahil Allah yang terpaksa, dalilnya baharu alam. Nah, jadi sifat ke-15 pulang sifat كونه مريدا, keadaan Allah itu berkehendak. Jadi مريدا ini sama dengan قادرا. Semalam kita memandir kudrat. Kudrat itu kita pecah dua. Nggih. Ada kudrat itu zahirah, ada kudrat Allah itu khafiyah. Kudrat Allah zahirah itu nampak pada perkara nang hamba kadada umpat memperbuat, seperti penciptaan langit lawan bumi. Inta. Jadi langit bumi itu nampak Allah yang mencipta. Karena kita jangan maulah langit, naik ke langit gin kada kawa. Dinta. Apalagi maulah langitnya. Berarti penciptaan langit itu nampak kudratnya Allah. Dinta. Nah, cuma ada kudrat Allah itu khafiyah. Khafiyah tu artinya nang talapis, tadinding. Di mana andaknya? Di dalam kudrat kita, di dalam gawian kita. Nah, dinta. Jadi kita subuh ini kita belajar sifat 20. Mudahan kita kawa maruntuh gawian kita. Mengapa jadi diruntuh? Supaya nampak gawian Tuhan. Sama itu. Contoh, mudahan kita jangan pamalar, amin. Mudahan kita pemurah, amin. Nah, bebebari, bebari, beberi itu kan gawian kita tah. Dinta, beri wadai, beri duit, beri baju, beri pakaian. Dinta. Mudahan ada karakter kita sama itu, amin. Nah, dinta. Nah, kita ketika kita bebebari, Nggih, entah itu hadiah, entah itu sadakah, entah itu wakaf, entah itu infak, ngarannya inta. Masing-masing ada ngaran. Cuma terkadang urang kampung ini, kita urang awam ini terkadang kada paham perbedaan wakaf, hadiah, sadakah tuh. Ada urang datang ke rumah ulun, memberii wadai bekantungan plastik. Jadi ujar ulun, "Apa nih?" "Wakaf, Guru ai," jar. Ranai ai ulun, "Oh, inggih, terima kasih," jar ulun. Dinta, tatap ai ulun makan. Kada kawa diulah samin kita. Anu, cuma takuring nah. Berarti urang tu kada paham arti sadakah. Mana sadakah, mana wakaf, mana hadiah. Dinta. Rupanya munnya babari tu wakaf beumuran. Nah, termasuk memberi wadai. Ini julun apa nih? Wakaf, Guru ai, jar. Nah, dinta. Halal lah mamakannya, di kitab tu halal. Sekalipun inya tesambat wakaf. Dinta. Karena wadai itu lain wakaf. Sama itu. Itu istilah tuh. Jadi sama ini. Apabila kita ada akhlak karakter pemurah, nggih, mudahan kawa meruntuh nang kita bababari tah. Napa nang diruntuh? Sebenarnya yang bababari itu hakikatnya bukan kita. Yang bababari itu hakikatnya Allah. Sama itu. Ketika kita pemurah, nah, di situlah kita kadada sombong. Inta. Karena kita meruntuh gawian kita. Inya di dalam gawian kita pasti ada gawian Allah. Di dalam gawian Allah belum tentu ada gawian kita. Gawian Allah kan maulah langit, maulah bumi, maulah matahari, maulah bintang. Adalah gawian kita. Naik ke langit aja kada kawa, jar ulun. Berarti nampak gawian Allah di situ. Kadada terdinding. Karena makhluk kada kawa umpat campur. Nah, adapun yang kecungkungan ini, itu kudrat Allah tuh tadinding. Nah, tadinding. Jadi sekali lagi kita belajar tauhid, mengisahkan, mentauhidkan af'al Allah. Runtuh gawian kita, ternyata di dalam gawian kita ada gawian Allah. Sama ai maajar sama. Jangan ada marasa maalimakan urang. Jangan ada rasa mamintarakan urang. Jangan ada rasa. Innama alaikal balagh. Tugas engkau menyampaikan ja. Al-fahmu tu minallah, al-hidayah tu minallah. Hidayah itu bukan milik Nabi Muhammad. Seandainya hidayah milik Nabi Muhammad, jaka hidayah tu kaya duit, kaya baras. Ulun yakin hidayah itu Nabi Muhammad unjuk lawan paman sidin Abu Talib. Abu Talib tu 16 tahun gaduh Nabi Muhammad. Inta. Cuma ketika meninggal, sidin kada kawa mengucap dua kalimat syahadat. Karena bubuhan Abu Jahal, Abu Lahab sudah di kiri kanan. Dinta. Nah, cuma kita ahli sunnah wal jamaah, kita belajar Tuhfatul Murid, nggih, kita berkeyakinan Abu Lahab itu kafirun indannas, cuma mukminun indallah. Sama itu bahasanya. Ulun ulang, Abu Lahab itu kafirun indannas, cuma mukminun indallah. Karena sidin ada iman, ada tasdik. Cuma karena urang tuha, urang tuha ni di tangah netral. Karena munnya maumpati Nabi Muhammad, Nabi Muhammad dihantam kena. Jadi Abu Talib itu sengaja di tangah supaya Abu Lahab, Abu Jahal tu jangan menghantam Nabi Muhammad. Itu politiknya Abu Talib. Inta. Nah, sama itu. Cuma itulah, tetap kada mengucap dua kalimat syahadat. Hidayah itu bukan miliknya Nabi Nuh. Jaka hidayah tu milik Nabi Nuh, Nabi Nuh unjuk lawan anak sidin Kan'an. Ya bunayyarkam ma'na. Nak, naik ka kapal, nak, naik ka kapal. Kada, Bah ai. Ulun naik ka pucuk gunung sana tu. Kadada, nak ai, tahari ni nang salamat daripada banjir. Nah, dinta. Berarti hidayah tu bukan milik Nabi Nuh. Jakanya hidayah tu kaya baras, kaya duit, kawa diunjuk lawan anak. Kawa diunjuk lawan paman. Dinta. Hidayah tu bukan milik Nabi Musa. Jakanya hidayah milik Nabi Musa, sudah diunjuk lawan Karun. Karena Karun itu dasanak sapupu. Nah, dinta. Hidayah tu milik Allah. Berarti Nabi itu menyampaiakan, dinta. Nah, jadi sekali lagi, kita seberataan pasti ditaaluki ulih iradatnya Allah. Dintu jua. Nah, berarti iradat sama. Iradat itu ada dua jua. Ada iradatullah itu zahirah. Ada iradat Allah itu khafiyah, telapik, tersembunyi. Dinta. Pabila guru iradat Allah tu nampak? Iradat Allah tu nampak ketika kita kada handak. Sama itu. Ketika kita kada handak, nggih, lalu ada, itu nampak kahandak Allah. Ulun umpat batakun nah, siapa di sini handak garing? Angkat tangan. Atau handak mati kah? Kadada. Ya kalo? Dinta. Kalau maitihi urang kawin, handak kawin. Maitihi urang diisi rumah, bisi mobil, handak bisi mobil. Kalau maitihi urang mati, kaina dahulu. Berarti kan garing itu kadada kahandak. Ternyata bisalah garing. Bisalah garing. Berarti ketika kita garing, itu nampak kahandak Allah. Mengapa jadi ulun baucap sama itu? Supaya kawa sabar. Supaya kawa ridho. Mengapa garang? Ini kahandak Allah. Nah, ditata. Berarti pahamannya setiap sesuatu nang kita kada menginginkan terjadi, di situ nampak iradat Allah zahirah. Ditata. Atau kita menghandaki sesuatu kada kabul-kabul, itu pun nampak kehendak Allah. Dinta. Jadi hidup ni jangan putus asa, hidup ni jangan iktirad sangkal mangkal lawan Tuhan, jangan ada istilah apa kenapa tu jangan ada. Napa nih? Kenapa nih? Jangan ada. Sunyaan kahandak Allah. Dinta. Sama ini. Ada urang itu biisi anak lalaki ja berataan. Lalaki ja. Lalaki pang bahabis. Disuruh betianan bini pulang. Sakalinya kaluar lalaki pulang. Lajuk tia lajuk. Gitu. Karena laki itu disambat lajuk tuh. Tah jua di lajuk. Lajuk tuh bakawan lawan kuda. Bakawan lawan bitir. Gitu. Basabalahan lawan mantri. Lajuk. Lajuk tia lajuk, lalaki tia lalaki. Ada kawa ai. Gitu. Mun ada di sini bisi anak lalaki bahabis. Anu pian jangan sakit hati, ada haja kawan. Siapa? Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tu Ismail, Ishak, Madian, Madin. Lalaki berataan. Atau kita paling ada urang tu babinian ja berataan, waluh tia waluh. Binian tu kan galuh. Ulun menyambat waluh. Nya wajah sabahnya mirip. Ngaran babinian ta bulat-bulat jua lah. Nah, jadi jangan sakit hati, ada ja kawan. Siapa kawan? Nabi Lut. Nabi Lut tu berapa ikung? Babinian ja anak sidin. Nabi Syuaib, mintuhanya Nabi Musa, babinian ja. Jadi munnya pian biisi anak babinian ja, anu jangan sakit hati, ada haja kawan. Itu pang kahandak Tuhan. Dinta. Memang ada amalannya, amalannya ada supaya anak lalaki itu ada lampahannya. Siapa di sini biisi anak lalaki ja? Ulun yakin pian pasti handak babini. Mu napa di rumah, aur bakalahi ja anak. Itu betul membalikan inya, uma ai hah. Atau anak bibini ja. Dinta kepingin handak anak laki-laki gitu nah. Nah, dinta. Sama ini. Munnya bini batianan 4 bulan ke bawah. 4 bulan ke bawah lah, 4 bulan ke atas aku lagi. Munnya bini batianan 4 bulan ke bawah. Mun pian handak anak laki-laki, saban subuh bacaakan Fatihah. Munnya handak anak bini-bini, bacaakan Alam Nasyrah. Samita. Kalau bagi ulun, nih ulun guru nih, yang tahu amalan ini nih, lampahannya. Kalau bagi ulun tajribah, tajribah tu mujarab, terbukti. Dinta. Ulun beisi anak laki-laki ampat, bini-bini tiga. Berapa ta? Tujuh hanyar. Nang di muka ni tujuh hanyar. Itu ta. Jadi munnya ulun bacaakan Fatihah, dasar lelaki. Handak bini-bini ulun, ulun lampahakan Fatihah saban subuh, dasar bini-bini. Dasar bini-bini. Inta. Ada beisi kawan, buan pondokan, ulun unjuki amalan ngitu. Dinta. Inya handak anak lalaki. Imbah itu dibacanya saban subuh. Imbah dibacanya, sakali lahir anaknya bini-bini. Jawaban ulun, itulah kahandak Allah. Paham? Nya sama ini, kan iradat Tuhan tadi kan dua. Ada zahirah, ada khafiyah. Kahandak Allah itu nampak di dalam sesuatu nang kita kada handak. Paham? Kita tadi handak apa? Handak laki-laki. Ternyata nang kaluar bini-bini. Ampun siapa manang ya? Kahandak siapa manang? Pasti kahandak Allah. Berarti kalah kahandak kita. Nah, apabila kita handak anak laki-laki, ternyata kaluar laki-laki, tatap ai kahandak Allah. Cuma talapik di dalam kahandak kita. Runtuh kahandak kita, tatap kahandak Allah isinya. Mudahan paham. Jadi sabar syukur tu berlaku. Alhamdulillah, sabar, sabar syukur tu berlaku. Dinta. Jadi ujar kawan nang melampahakan Fatihah tadi, anu guru anu rai, anu pas ja pang babini jua. Jar ulun napa garang? Bini ulun sebelum beranak, ulun malam bemimpi. Bini ulun beranak, kaluar anaknya laki-laki. Sakalinya guru ai imbah kaluar laki-laki itu, di dalam mimpi itu ada dokter datang manatak kamaluannya. Tabangun ulun. Ih, sakalinya bini-bini. Pas ja tuh, anaknya kan laki-laki, kaluar rupanya bemimpi ditatak urang. Nang lajok tadi, lajok ditatak urang berarti jadi apa? Jadi bini-bini. Nah, sama itu. Rupanya dikabulakan Tuhan di dalam mimpi. Ditatak. Cuma sayangnya ditatak urang. Jadi bini-bini. Nah, itu ta. Jadi alhasil, kudrat terbagi dua, iradat pun terbagi dua. Nggih, setiap sesuatu yang kita kehendaki lalu kabul, ingatakan, di dalam kehendak kita tatap di situ ada kehendak Allah. Apabila kada kabul, nampaklah di situ kehendak Allah. Mudahan kita sabar lawan syukur. Hidup ni kada riput kada. Minta. Nang riput itu kada makrifah lawan Allah. Kada makrifah lawan Allah. Minta. Bedatang, kada ditarima urang, kada sakit hati kada. Berarti Tuhan kada handak sama kita. Tuhan kada mahandaki juduhnya ka kita. Dinta. Sangka baik lawan Tuhan. Barangkali Tuhan handak mencariakan nang tabaik. Ini kaya pondokan nih, nang mangaji di Martapura. Dinta. Hanyar imbah kana bala tapisah kampung, tapisah abah, tapisah mama. Dinta. Di sakulahan tadiri pulang mahapal tasaripan kada hapal. Banyak banget balanya. Sakalinya datang surat, surat pacar datang. Nah, uma kahimungan surat pacar datang. Sakali dibaca, tatangis. Napa isi surat? "Maaf ka ai," jar, "ulun Ahad ini dikawinakan abah." Mau timbak patir salajur. Jadi pundukan ai sabar ja. Napa gerang? Nya munnya sanawiyah kada dapat, kaluku dapat santriah. Han, munnya kada dapat si Jamilah, kaluku Mutiah. Inya setiap taat itu pasti bungas, setiap bungas belum tentu taat. Inya munnya taat bungas, nah nyata bungas hati dahulu. Nah, sama itu. Nya aturan Tuhan tuh bagus berataan. Dinta. Mudahan kita sangka baik lawan Tuhan. Itu ta. Mengapa jadi ada penyakit di awak? Anu sabar ja. Sangka baiknya apa yo? Allah handak menghapus dosa kita nang bahari. Nang lagi anom nang kada sembahyang, lagi anom kada bakarudung, lagi anom macam-macam kalakuan nang kada baik. Lalu ada sesuatu nang kada nyaman di awak, mudahan dosa diampuni Tuhan. Sangka baik ja lawan Tuhan, sangka baik ja. Inta. Guru dipelihara kah penyakit? Jangan. Beubat, beubat, beusaha sehat. Nyaman beibadah itu niatan hati. Nah, itu. Cuma kita rida dulu anjuran Tuhan. Nah, sama itu. Sambungannya. Firman Allah Ta'ala, fa'alul lima yurid. Memperbuat Allah dengan sesuatu apa yang dikehendaki Allah. Keterangan dalil seperti dalil iradat. Nah, itu. Iradat, nggih. Allah berkehendak apa haja nang Allah kehendaki. Inya sama ini. Taat itu ada dua, taat-taat. Sebenarnya manusia ni taat berataan. Manusia ni seberataan taat. Hatta urang kafir, hatta urang munafik, hatta urang fasik. Hatta tu sampai bahasa Arab. Sampai urang kafir munafik, tatap inya taat. Cuma taatu iradatillah. Inya mentaati kehendak Allah. Dinta. Jadi ulun ulang, taat itu ada dua, ada taatu amrin, ada taat perintah. Yang kedua, ada taatu iradatin, ada taat kehendak Allah. Dinta. Abu Jahal disuruh beiman. Beiman kada Abu Jahal? Abu Jahal kada beiman. Betuyuk mukjizat Nabi nang dilihat Abu Jahal tetap kada beiman. Mengapa gerang? Tuhan dasar menghendaki Abu Jahal itu dasar kada beiman. Tuhan tuh nah menghendaki Abu Jahal itu dasar kada beiman. Berarti Abu Jahal taat kada? Taat, cuma taat kehendak. Kehendak Tuhan kada beiman. Cuma Abu Jahal kada taat iradat, kada taat perintah. Amar itu kan perintah. Nah, dinta. Jadi sebenarnya sekali lagi di muka bumi ini kadada sesuatu nang kada taat lawan Allah. Seberataan taat. Cuma bentuknya dua. Ada taat perintah, ada taat kehendak Allah. Dinta. Jadi oleh karena itu mun kaya itu kita insya Allah mudah sabar syukur. Dinta. Bini kasar lawan laki. Laki kasar lawan bini. Ya kah? Itu ta. Anak wani ka kuitan. Mudahan jangan. Contoh aja, maulah ubat sakit kepala nih, supaya jangan stres jadi kuitan. Itu ta. Anu, ingatakan kuliah subuh hari ini. Mangapa gerang? Sabarataan dikahandaki Allah. Dikahandaki kalo. Nang muntungnya kasar tu dikahandaki Allah. Itu ta. Taatu iradatin namanya. Munnya kita ingat itu kahandak Allah, kira-kira kita sarik lah lawan urang? Insya Allah kada sarik. Lawan ka Tuhan, maginnya ai kada sarik. Inta. Kawalah sabar. Apa kada kawa sabar? Karena sabarataan kahandak Allah. Mudahan ditolongi. Amin. Nah, mudahan kita ditolongi. Kita ditolongi. Jadi sabarataan kahandak Allah, kadada nang lapas daripada kahandak Allah. Cuma kita kada bulih pulang. Napa yu? Bakacak lawan kahandak Allah. Mangapa kada bulih? Karena kita kada tahu kahandak Allah. Kahandak pian haja ulun kada tahu. Pian tu nah sacangang-cangang lawan ulun, handak apa kada tahu. Sanya handak bulik sakalinya. Kada tahu. Inta. Kada kawa kita, kita kada kawa. Apalagi kahandak Allah. Nya ada urang sama ini. Apa ikam kada sembahyang? Apa ikam kada sembahyang? Jawabannya sutil banget inya. Sutil tu gampang. Ujar inya, Tuhan kada bakahandak. Tuhan kada bakahandak. Jawabannya tu bujur kah salah kah? Ulun ulang lah, ulun ulang. Ada urang kada sembahyang, kada sembahyang. Lalu ditakuni kuitan, anggaplah kuitan. Tuh, mangapa ikam kada sembahyang? Jadi ujar si Utuh, anu bah ai nah, anu kadada garitik hati sembahyang nah, anu kadada iradat dari Tuhan. Tuhan dasar kada mahandaki ulun sembahyang. Inta. Mun ada sama itu, puk, tampiling sakali. Inta. Napa bah ditampiling? Itu kahandak Tuhan. Inta. Dilajari sakakali. Manampiling tu jangan di muha, di pipi burit, telapak tangan, sama itu. Paham ya lah? Anu, takdib bukan takzib. Mendidik bukan menyiksa lain. Inta. Nah, itu kada boleh sama itu tuh. Mengapa jadi kada boleh? Berarti kita maksiat nang diandalakan kahandak Tuhan. Itu sarik Tuhan. Ikam ja Tuhan tahu kah kahandakku? Nah, sama itu. Kada boleh. Jadi sekali lagi, gawian maksiat, lalu kita wani maksiat, lalu kita nisbahakan ke Tuhan, itu hukumnya badosa. Alasannya apa, Guru? Karena kita kada tahu di kahandak Tuhan. Jangan kahandak Tuhan, kahandak kawan aja kada tahu. Dinta. Mudahan paham. Dinta. Maka sepantasnya mukmin muktakid selalu berdoa, garisi berdoa. Berdoa tu ya meminta kebaikan dan meminta jauhkan kejahatan. Dan berusaha, garisi berusaha di jalan kebaikan. Dinta. Garisi berusaha, garisi berdoa. Ujar urang bahari, duit, duit, duit. Duit itu D, D. D itu doa, U tu usaha, I ikhtiar, T tawakal. Urang bahari menyambat duit. Kullu syai'in muta'alliqun bil fulus, al fulus kullu syai'in tambus. Artinya kan duit. Doa, usaha, ikhtiar, tawakal. Garisi berdoa, garisi usaha. Hidup ni jangan kada bausaha. Mengapa jadi kita bausaha? Karena kita kada tahu pang kahandak Allah tadi. Inta. Kita kada tahu kahandak Allah. Itu tu jadi bausaha. Itu ta. Sekalipun manusia ni sudah ditantuakan Tuhan. Inta. Ulun malihat kita ni mirip lawan banih. Manusia ni mirip lawan padi, lawan banih. Banih itu ulun lihat terbagi tiga. Mengapa jadi banih itu terbagi tiga? Berarti munnya banih terbagi tiga, berarti manusia pun terbagi tiga. Ulun ulang lah, manusia seperti banih. Banih terbagi tiga, berarti manusianya terbagi tiga. Yang hadir di sini, pian tahulah yang itu, yang memberasihi banih itu apa? Gumbaan, gumba. Apa gumba lah? Yang itu, yang itu. Ada nang kada tahu sako nah. Gitu. Anu, yang tahu dulu lah. Nggih. Ada gumbaan, gumbaan tuh lubangnya berapa buting? Dua kah tiga kah? Tiga lawan di burit. Ih, bujur. Inggih, dangarakan ulun. Sakali lagi nah. Banih itu terbagi tiga. Mangapa Guru Anur pian mamadahakan banih terbagi tiga? Karena gumbaan, gumbaan kah kumpaan kah? Anu, supaya anu, nang mana bujur-bujur banih itu tapisah. Nah, dinta. Lubangnya tiga. Satu, munnya kaluar di burit, itu hampa. Kami menyambat hampa layang. Hampa layang tu nya melayang. Ringan, hampa ringan, hampa layang. Satu. Yang kedua, ada lubang itu di tengah. Kada di burit, di tengah. Anu, di tengah. Tajauh pada itunya kumpaannya. Itu nang kaluar biasanya hampa barat. Hampa barat itu saparu beisi, saparu kosong. Kalau hampa ringan, itu dasar nol baras, kadada beisi. Ngarannya gin hamparingan. Inta. Kemudian ada lubang sebuting, nah itu asli apa? Asli baras. Anu banihnya tuh dasar baras sebijian, dinta. Manusia tuh mirip itu. Manusia itu ada nang jadi hampa layang. Manusia tuh ada nang jadi hampa ringan. Siapa yuk manusia jadi hampa ringan, hampa layang? Urang kafir, urang kada beiman. Siapa kafir? Siapa kada beiman? Ibaratnya banih jadi apa tadi? Hampa layang. Umpat betakun yang tahu di banih. Biasanya hampa layang diapai urang? Nyaringi saikit. Siapa urang Anjir sini? Urang Anjir, urang Gambut, urang Margasari. Hampa layang tuh diapai? Disalukut, dibakar. Berarti urang kafir diapai? Nyaringi saikit. Nyaman beimbai sariki urang. Di masigit jua, kada di tangah luar kada. Gitu. Han, mudahan hidup jangan jadi hampa layang, salukut urang, cabur urang ka neraka jahanam. Mudahan mati beiman. Yang kedua, yang kedua. Ada yang kedua, banih itu jadi hampa barat. Hampa barat itu saparo kosong, saparo beisi. Guru, adakah manusia hampa barat? Ada. Siapa, Guru? Beiman, beiman, cuma kada sembahyang. Dirasa-rasa ai. Beiman, beiman. Besahadat Islam, sembahyang kada, puasa kada. Berarti mun ada di masyarakat urang beiman kada sembahyang, berarti sidin hampa barat. Umpat betakun pulang, hampa barat tu diapai? Hampa barat, hampa ringan disalukut. Hampa barat diapa? Dijarang. Umpan itik. Atau urang mamasang rinji lalangit jadi umpan iwak. Dijarang. Hen. Berarti mun kada sembahyang dijarang ja jua. Pinta. Paham, insya Allah. Mudahan kita jadi banih. Amin ya Allah. Han dintu. Cuma itulah kehendak Tuhan. Kita kada mau kada beusaha. Kita mau kada mau kada beikhtiar. Pinta. Ini datang ka sini pasti kehendak pian. Gitu. Kada mungkin, "Ai, apa kata sini ha?" Kada mungkin. Dintu maigau lah. Kada mungkin maigau. Jadi makan tu pilihan, kawin tu pilihan, ka masjid pun pilihan. Dintu. Jadi oleh karena itu kita disuruh beusaha, beikhtiar. Nangapa nang diikhtiari yo? Nang kebaikan. Di kita suruh berdoa kebaikan lawan minta jauhkan kejahatan. Nah, dintu. Anu, mudahan kabul hajat berataan, amin ya Allah. Kita berdoa sama itu. Di sebelah hikayat kisah. Pada suatu hari, pada suatu hari ada seorang pengemis. Urang pengemis tu urang miskin, urang meminta-minta di muka rumah urang kaya. Cuma kaya-kayanya bakhil, pamalar. Gitu. Mudahan kita jangan pamalar, amin. Ada dua amalan supaya jangan pamalar. Dangarakan ulun. Ada dua amalan supaya jangan kikir. Pamalar. Banyak bahasa kita tuh lah, urang pamalar tuh disambat kikir, bakhil, angkin berajut, apalagi banyu kada titik di tangan. Banyak istilah urang pamalar. Apalagi apa, kedengkut kah jar. Han, banyak tuh istilah pamalar tuh. Mengapa urang pamalar tuh disambat kikir ya? Satahu ulun ngaran kikir tuh malandapi gargaji. Itu kikir. Bujur kada? Malandapi gargaji tu kikir. Cuma urang pamalar tu mirip lawan kikir. Mangapa garang yang rapai tu gargaji kikir? Yang rapai di lantai, tahinya tuh, tahinya ngarannya, ratiknya tuh. Yang rapai itu gergaji kikir. Gergaji. Berarti kikir kada mau, kikir kada mau rapai. Yang rapai itu urang. Paham ya lah? Munnya duduk di warung dudi-dudi bayar. Dalam hati mudahan ada nang membayari. Mun kadada, ya nang dirawai urang. Ji, cair nih jar. Nah, ya tuh. Han. Itu kikir ngarannya. Mudahan hidup jangan pamalar, amin. Ada dua amalan. Nomor satu. Amalan yang pertama, ingatakan harta nang di kayah kita, harta nang di tangan kita bukan ampun kita. Ampun siapa yo? Ampun arwah abah, arwah mama, arwah kai, arwah nini. Berarti saurang sugih warisan. Munnya sugih datang di abah, datang di kuitan, datang di mama kai datu, napa nang dipalarakan? Harta kuitan saurang. Mudahan jangan pamalar. Apalagi harta kuitan, sadakahakan itu tuh nah. Itu tuh sadakahakan. Ya kalo? Satu. Yang kedua, yang kedua, amalan jangan pamalar. Ingatakan pulang kaina. Ingatakan kainanya harta itu pun bukan milik kita. Milik siapa? Milik waris kita. Inta. Berarti kita kadada beisi harta. Inta. Nya jahirnya aja. Kita ni mirip lawan tukang parkir. Anu, oi urang sugih, dangarakan ulun. Kayapa aja sugihnya kita, sugihnya pian, kita seberataan adalah tukang parkir. Jangan pian marasa beisi milik. Inya munnya mau marasa beisi milik, ampunnya ya nang sayangnya ya pamalar. Lihat tukang parkir, adalah pamalar? Dida. Tukang parkir, kami ambil sapida, ambil aja tukang parkir. Lain ampunku jua. Mudahan kita sama itu. Inta. Satu, duit pandang semalam ampun arwah abah. Duit pandang akan datang macangan waris anak bini saurang. Untung anak bini ingat lawan saurang, kasih ya kada ingat, selesai. Dibawanya maubat minuman atau bini bawanya kawin beesa. Apa ada? Mutur saurang disupir urang, rumah saurang diguringi urang, bini saurang ditunggang urang. Saurang dikubur dicatuk urang. Pintarlah bapikir, jangan pamalar, sama itu pahamannya. Jangan pamalar. Duitnya tatinggal. Duitnya tatinggal. Ad-dunya imma tarikatun wa imma matrukatun. Dunia ni sifatnya dua, kadada tiga. Ada kalanya meninggalkan kita, meninggalkan kita basi, rusak, keapian, kehilangan, meninggalkan kita, atau dunia itu kita yang meninggalkan. Ya nang bandira innalillah telah meninggal dunia. Belum ada lagi bacaannya telah membawa dunia. Berarti dunia tu nol. Ulun ulang, dunia tu nol. Dunia tu nol. Yang kita bawa ya nang kita duduk-duduk subuh Kamis nih nah. Mudahan diikhlasakan. Mudahan istiqomah. Itu istiqomah. Malam tadi ulun ceramah di Kereng. Jadi berangkat dari Kereng sekitar jam 12. Nggih. Kada makan ulun. Mengapa jadi kada makan? Karena munnya makan kena begambar, minta banyu. Landung ka sini. Ulun ni kaganangan hampian. Han, sayangnya ulun lawan pian. Tantu pian sayang jua lawan ulun. Inta. Sebelum ajan subuh sudah di sini tadi. Mata ni ngantuk luar biasa nah. Itu ta. Jadi mudahan istiqomah. Ulun kepingin istiqomah karena ulun berpendapat sama ini, ceramah itu fardu kifayah. Ni belajaran ini fardu ain. Inta. Kada kepingin ulun gara-gara ceramah pengajian ditinggalakan. Itu ta. Jangan meunting amplop, jangan meunting masyhur. Mudahan istiqomah belajar. Ulun gin maharap mudahan pian istiqamah aja jua. Ujan kah kada ujan kah, han badahulu imunisasi. Tatap turun, tatap turun. Ulun gin insya Allah istiqamah. Berapa urang kah tatap ja belajaran. Inta, jangan saikung, sapanggal gin dilajari. Asal jangan hantu ja datang. Inta. Anu mudahan istiqamah. Oh, nggih. Kita dididik dasar istiqamah, belajar istiqamah. Inta. Anu amal ibadah sadikit sudah. Anu rajinnya barang. Baamal ibadah kada banyak sudah kaya urang bahari. Anu tugulnya barang. Manang ditugul barang. Inta. Urang bahari itulah mana banyak baibadah, cangkal, cangkal pulang. Wih. Kita ni mana pangulir, kada rajin pulang. Tacicir. Cucuk kada bakaramat tuh cucuk. Nah, itu, mudahan kita istiqamah, amin. Jadi itu aja insya Allah. Jadi insya Allah munnya pian ingat, duit itu bukan milik kita, nggih, titipan Tuhan, insya Allah kita kada pamalar. Kada pamalar. Apa nang dipamalarakan? Ya Allah, titipan Tuhan jua. Mati, urang mawaris. Nah, itu. Itu sambungannya. Ada orang kaya yang bakhil lagi sombong. Garisi sombong, garisi bakhil. Ngintu tuh nang maulah bangkrut tuh. Garisi sombong. Sombong garisi, bakhil garisi. Nang dua buting itu maulah bangkrut. Hidup munnya baduit, pasan ulun jangan pamalar. Nya munnya mau pamalar, kasugihan kita bisa hilang. Atau sombong. Coba badasanak haja pamalaran sombong tu rajin. Atau angkuh sombong matang-matang sugih. Nah, dintu. Tu mau tu bangkrut, urang tu mau bangkrut ta. Usaha ta. Nah, dintu. Lalu mengusir ia. Nah, urang sombong. Apa nih urang miskin di muka rumah nih? Nah, dan berkata-kata kasar, dintu. Ulun melihat di dalam kitab, nggih, urang yang meminta-minta naik di muka rumah kita, lalu kada kita beri, itu ulun lihat di kitab 10 hari malaikat rahmat kada naik ke rumah kita. Buka kitab Ihya Ulumuddin. Ulun ulang, ulun ulang. Ada urang mangatuk rumah kita. Cuma urang minta sadakah. Lalu kita kada mambari. 10 hari malaikat rahmat kada masuk ke rumah kita. Malaikat rahmat lah, Ijrail masuk. Gitu. Gitu. Berarti amalan panjang umur lah jar. Lain, Ijrail masuk. Kada jadi panjang umur. Nah, gitu. Nah, jadi malaikat rahmat kada masuk. Cucuk urang tuha bahari, urang tuha bahari. Arwah kai, arwah datu, itu munnya duit kadada, nang diunjuk sidin wadai. Munnya duit kadada, nang diunjuk sidin, nah ini nih, pulpin. Pulpin kadada, wadai kadada. Bahari arwah kai, urang bahari ada ngarannya labai. Pian pernah lah mendengar labai? Angkat tangan pang yang tahu di labai. Nah, satu, dua, tiga. Sisanya kada tahu di labai lah. Jablay tahu. Mencurigangan. Labai itu sama ini. Labai itu bahari urang tuh mengemis, meminta-minta ke rumah, membawa karung dua buting. Sabalah wadah beras, sabalah wadah duit. Bahari menyambat labai. Nggih, tu labai tu. Lain jablay. Gitu, bahari. Cuma ulun kada tahu dairah kita Banjar ni kira-kira kadada tu labai tu lah. Ada istilah labai tu. Dada lagi pang wahini jua, dada lagi. Ulun lagi kakanakan. Itu dasar naik ka rumah urang itu ta. Si labai ngitu ta. Ada nang kada baduit. Maitihi labai. Pura-pura pingsan di muka rumah. Bukah sidin. Sangkaan sidin mamatii kena. Takutan basadakah. Jadi arwah kai itu batakun lawan nini, adakah nang dibari? Tu ada urang maminta di muka rumah. Duit kadada, wadai kadada, pulpen kadada, kadada nang dibari. Ada ai beras. Cuma beras itu Handak dimasak panci batanggar dah, handak mambasuh baras di bakul sudah. Jadi ujar sidin, anu, matii dapurnya, barasnya kita bariakan. Dibariakan sidin pian. Manangis arwah nini tu, manangis. Minta. Cuma sidin tu anu pang lah, urang yakin, yakin, kuat yakin. Sakalinya imbah dibarii baras lawan si Labai ngintu, kada lawas beberapa jam kemudian datang urang membarii baras sakarung. Cuma ni nang kuat yakin haja lah. Kita jangan dihadang 3 hari kada sing datangan. Paraya ah. Macangan kada makan anak bini. Itu ta. Bahkan bahari ada cerita ulun lihat di dalam anu, taklikan Risalah Muawanah. Risalah Muawanah tu ada ulama mentaklikakan sedikit syarah taklik namanya. Jadi ada bahari sidin ini beisi bini ini panyarikan, pamamaian. Punya salah sedikit bini ini bemamai. Gelarnya gin dai sejuta umat. Lain MZ lain. Punya bemamai pang, laki tu hanyar datang ada muntung bini. Ada muntung bini. Hari itu disuruh bini manukar gandum. Kan urang Arab tu kan gandum. Ka jar, ni nah duit, ni ka ai duitnya terakhir nah. Betul kada baduit lagi kita. Tukar gandum, baras. Bawa ai duit lawan kantongan tadi. Wadah baras tuh, wadah gandum. Sampai ke pasar, rupanya diiringi ulih pengemis. Nang urang maminta-minta diiringi. Sampai ke toko baras, minta sadakah, ulun beberapa hari belum makan. Jadi ujar sidin, anu, ka lain aja tuh, nah di situ tuh, ada nang potongan sugih tuh, itu tuh. Aku susah jua. Kada purun sidin, baalih toko. Rupanya mairingi. Nang pengamis nih mairingi, membuntil-buntil. Mauk sidin, unjuk sidin. Duit nang nukar baras diunjuk sidin. Imbah diunjuk sidin, mandam am. Ni macangan bakalahi nih. Apa bini dai sejuta umat sudah. Supaya kada bakalahi, supaya jangan bakalahi pahadangan sembahyang magrib isya barang. Kayapa? Karena kada husuk sembahyang. Jadi rupanya bulik itu taliwati sidin tu wantilan. Ada urang manggayat papan, manggayat papan. Ada kalu dadaknya. Dadaknya, dadaknya. Dikukut, dikukut, dijarat, disahan. Barangai mandustai bini. Yang penting malam itu magrib lawan isya kada bakalahi. Munnya kasusungan bakalahi, kena sembahyang magrib kada husuk. Inta. Jadi imbah nang sampai ka rumah, andak karung nang beisi apa? Beisi dadak. Tahu jua kah di dadak? Anu, yang urang mangatam, yang begergaji papan. Ada kalu itu, yang itunya, yang napa jar? Gabuk, gabuk. Gabuk tu banih kami. Ya tasarah ja gabuk ka dadak kah. Nggih, ya bujur. Andak di higa lawang, bukah ka masigit. Balum lagi ajan magrib, tasbih ada di tangan nah. Ai ja kaum napa nginih? Biasanya urang ni rajin kamat hanyar turun. Apa masbuk tarus rajin? Salajur nyinggungakan. Nah, itu tuh. Han? Magrib kada bulik. Isya kada bulik pulang. Jadi jar kaum, apa nih kada bulik? Anu, kada papa ai ja, aku sampai jam 10 saku jar. Mau jurang itikaf sampai jam 10. Kira-kira bini guring, kena bini guring hanyar masuk. Nya rumah tu kawa ditinjak jua. Nah, kada bakunci-kunci pang rumah urang bahari tu, susah jua. Dinta. Sakalinya pian bulik jam 10 malam tu begamat itu nah, kalu ku bangun, habis bungul bangsat keluar. Begamat ai manunjul tu begamat. Sakalinya dasar jua ai bini bakacak pinggang. Apa hanyar bulik? Aku lawasnya sudah mahadang. Tuh lihat dingin nasi. Dingin nasi. Eh, jar laki. Laki ni itihi dasar bujur nasi gandum. Jar nang laki, makan dahulu nah. Lapar. Kaina dulu betakun tuh, kaina dulu. Makan dulu. Tuntung makan, ding, umpat betakun, ding lah, umpat betakun, ding ai. Ni di mana ulih nang bemasak ni di mana? Si pian kalu manukar beras, yang ulun masak beras tu iya nang di higa lawang pian, nang pian andak di higa tuh. Hadang lo ding lah, mana karungnya mana? Karungnya mana? Tuh, tuh, tuh karungnya tuh di dapur tuh, dicarii. Dasar beras isinya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Karamat kada? Karamat. Cuma pian jangan. Ulun yakin sakali dibuka bini tatap dadak. Mudahan jangan pamalar. Amin. Nah, sudah beberapa tahun berlalu, maka si kaya jatuh bangkrut dan terjual rumah dan terpisah dengan istrinya. Dan jadilah ia seorang pengemis. Han, si sugih itu jadi apa? Jadi pengemis. Han, Tuhan bakahandak lah dinta. Gitu. Maka oleh karena itu jangan sombong. Mudahan jangan sombong. Gitu. Gitu. Ada tuh yang kaya janganlah bangga kalau pina tajual Honda. Nah, itu tuh. Yang miskin jangan bersedih kalau pina tajual tapih. Anu lagu Juntralala bahari. Itu tuh, arwah tuh dah. Nah, itu tuh. Bujur jua. Jadi orang sombong jangan, anu, orang sugih jangan sombong. Kalau kau tajual kendaraan, basusah ngarannya. Berapa tahun sudah? Maka pada suatu hari, ia pengemis di muka bekas rumahnya dulu. Lalu dibukai ampun rumah yang baikan. Lalu dibawanya masuk dan hendak dibeli makan. Dan manakala istri yang ampunnya rumah membawakan makanan, maka terkejutlah melihatnya, karena ia bakas istrinya. Ai, mantan. Berarti pahamannya rumah itu sudah diampun, ampun urang, ternyata kawin lawan bakas bini saurang. Berarti rumahnya bakas saurang, bini bakas saurang. Cuma ranai, ranai. Kada wani baucap. Ah, ini bakas biniku nih. Kalau ku kada diberi makan urang. Gitu. Manakala istri ampun rumah membawa makanan, maka terkejut ia melihat karena itu bekas istrinya. Lalu ia segera makan. Setelah makan berkata ampun rumah, "Kamu tahu siapa aku?" Jawabnya, "Kada tahu." "Siapa kamu?" Kata ampun rumah, "Akulah pengemis yang pernah engkau usir dahulu." Allah berkehendak seperti ini, maka timbullah rasa malu dan menyesal di hati si pengemis yang asalnya kaya, yang bakhil lagi sombong. Mudahan kita pemurah, nggih, mudahan kita murah rejeki, mudahan kita jangan pamalar. Ulun pasan sebuting nah, jangan pamalar lawan dua ikong. Satu lawan kuitan, yang kedua lawan paguruan. Karena keduanya nih urang nang paling banyak jasa lawan kita. Kuitan kita menjaga badan kita, guru kita menjaga hati kita. Lah, guru anak bini, anak bini itu kewajiban. Napakah itu kan wajib. Nah, di jadi itu aja barangkali kita belajar, barang ai, belajar pamurah barang. Munnya sawat lawan kuitan pamalar, lawan paguruan pamalar, tahuam tu lawan urang nang kada suah baik lawan saurang. Paham ai kalau mandir lah? Lawan kuitan pamalar, lawan guru pamalar, tahuam tu lawan urang nang kada suah baik lawan saurang. Maginnya ai pamalar. Jadi belajar pemurah lawan urang nang pemurah lawan saurang. Balas budi dulu, balas budi. Kena hanyar belajar pemurah lawan urang nang jahat lawan saurang. Urang tu nang merangut lawan saurang, kita berii duit. Nah, kena hanyar sama ita. Anu, berii lawan urang nang kurihing lawan saurang dahulu. Sama ita. Nah, kemudian yang ke-16, mudahan sehat, panjang umur, murah rejeki, rancak beumrah bahaji, mudahan anak cucu kita saleh salehah, yang penting mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. الكرم يا رب بالسيدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم رب فانفعنا واهدنا الحسنى وأمتنا في ومعافاة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mudahan istiqomah belajar. Amin ya Allah.